Lotjhani, ibizo lami nginguThokozani Msweswe ngwakwaMasemula, ngilisokana ledlomdlomu, ikulungwana Manala, umlotjha kozingelako. Sibuyile godu lapha ehlelweni lethu sithi thina hashtag, hashtag funda no-Toploss. Namhlanje-ke nginiphathele isifundo esitjha, ngiphethe imihlobo yamabizo. Khumbula-ke, sakhe sakhuluma ngebizo emfundweni ezidlulileko, besatjho nokubana ibizo lakheka bunjani. Namhlanje-ke siyokuqala siyokuqala omunye okumhlobo wamabizo. Umhlobo osowuqala namhlanje wokuthoma, siyokuqala umhlobo obizwa bonyana mabizomvelo. Amabizomvelo la ayinto bani? Yini amabizomvelo? Qala-ke, lokha nasikhuluma ngamabizomvelo, ayisikhuluma ngalawa amabizo angasuselwa kezinye iingcezu zekulumo nofana amanye amabizo. La mabizo, mabizo akheke ngemisuka nofana imirabho yemvelo. Niyakhumbula lokha nasikhuluma ngebizo, sikhuluma ngokwakheka kwebizo sathini? Sathi thina ibizo lakhiwa sithomo kanye nesiqu. Lapha-ke siyokhuluma kobana amabizomvelo wona ahluke njani kunamanye amabizo. Elimini lesikhethu isiNdebele uyafumana lapha ibizo lakhiwe zingcezu embili zekulumo. Isibonelo, ungafumana ibizo lakhiwe mhlamunye ibizo elithi umninimuzi. Umninimuzi kuba libizo elakhiwe zingcezu ezimbili zekulumo. Lakhiwe libizo umuzi kanye nomnini ongumnini, umninimuzi. Godu ungafumana ibizo elisusela esenzweni, tjhayela, umtjhayeli. Uyabona? Lelo kuba libizo elisuselwa esenzweni. Namhlanje-ke siyokuqala amabizomvelo angasuselwa kezinye iingcezu zekulumo nofana kwamanye amabizo. Qala nanzi iimbonelo zamabizomvelo. Umuntu, umuntu lo ususelwa ku-ndu. Indoda, umuthi, udade, ugogo, umsana. Qala-ke ke imirabhu le nofana iziqu lezi. Uyakhumbula lokha nasikhuluma ngemirabho sathini? Sathi thina umrabho yingcenye yebizo leyo engatjhugulukiko lokha ibizo naliya ebunengini. Qala untulo sothi umuntu, abantu, untulo usesekhona. Indoda, amadoda, udoda lo usesekhona. Uthi umuthi, imithi. Kungakho sithi umsuka nofana umrabho kuba ngileyo ngcenye engatjhugulukiko lokha ibizo litjhuguluka liya ebunengini. Ugogo, lapha godi umsuka ngugogo, nawusemnengini sokuthini abogogo, ugogo akatjhuguluki. Into etjhugulukako lokha ibizo nalitjhuguluka ngeenkhathi, kutjhuguluka isithomo, isithomo sebizo. Umsana, sana. Lezi ziimbonelo zamabizomvelo. Qala-ke, ingasukuthi woke amabizomvelo ngila awodwa. Manengi amabizomvelo kodwana lapha bese ngiveza iimbonelo zawo amabizomvelo. Sithi amabizomvelo ngilawo mabizo angasusela kwezinye iingcezu zekulumo nofana kwamanye amabizo. Akhe siragele phambili sibone ukobana leli bizomvelo lakhiwa bunjani nofana lakheka Ukwakheka kwebizomvelo. Ibizomvelo lakhiwa zizakhi ezimbili, lakhiwa sithomo kanye nesiqu. Khumbula, sathi ibizo lakhiwa sithomo kanye nesiqu. Lokhu-ke akutjhuguluki, ibizo lisakhiwa sithomo kanye nesiqu. Nalo-ke ibizomvelo lakhiwa sithomo kanye nesiqu. Nanzi iimbonelo, isithomo umu, isiqu ndu. Lisipha ibizo elithi umuntu. Isithomo in, isiqu doda, indoda. Ili, isiqu tje, ilitje. Ama, isiqu wethe, amawethe, njalo njalo. Arha-ke, lokha-ke nasikhuluma ngebizomvelo sikhuluma ngalawa amabizo angasusela kwezinye iingcezu zekulumo nofana kwamanye amabizo. Ngiwo-ke amabizomvelo lawa ebekade ngiwaveza namhlanje. Lezi-ke. Ziimbonelo zamabizomvelo manengi wona elimini lesikhethu. Arha-ke, mina-ke ngibawa isiphande. Ngiyathokoza.